Iindaba zethu emini nje abafundi kwi-University Walter Sisulu eMthatha bavala imigaqo beqhankqalazela ungeneliseki inkqubo ye-NSFAS. Inkundla ibize ingqina elitsha uSergeant Patrick Mthethwa kwityala lokubulawa kwaSenzo Meyiwa nolelinye lamapolisa afika kwindawo yeqhwayelo emva kokugwetyengwa kwaSenzo. Kwezemidlalo iqela leli lembaleki lithembise ngokubuya nembasa kukhuphiswano lobuntshatsheli lwembaleki kwihlabathi eBudapest eHungary. Xabise xesha kuze nexesha lokuxabise njengesiqhelo kula majelo ye-SABC 1 ne-DDT Iindaba uxolo malibenani. Iphinde yavulelwa izithuthi indlela eNelson Mandela Drive eMthatha emva kokuba abafundi bebeyivalile ngelixa beqhankqalaza ngale ntsasa. Abafundi be-University Walter Sisulu eMthatha batshisa amavili ukuvala indlela. Kusenjalo naseGqeberha iqela labafundi be-University Nelson Mandela beliqhankqalaza. Intatheli yethu Lwandile Mbulali isinika ingxelo iseMthatha. Sibulise nakubantu ababukileyo emakhaya. Namhlanje silapha kwi-Walter Sisulu University eMthatha. Nalapha sibonile ekseni kusithwa abafundi bale university bavale indlela leni Nelson Mandela Drive engena apha eMthatha nesokolise kakhulu abantu abahamba ngendlela u-N2. So ke lonto leyo yenza ingqwaba kakhulu mase abantu bahamba ngemoto bebenzinyelwa kuba bangene eMthatha okanye baphume. Kodwa ke namhlanje sawuthetha ke ngoku nabanye babafundi abamele abafundi abazasixelela bazeziphi ezinye zezikhalazo ezenze mhlawumbe kuba namhlanje sibabone bevala indlela. Sisi ndicela usicacisele nje zintoni izikhalazo zenu kwi-management lapha esikolweni. Enkosi mphathi inkqubo andizuba mthenzazama uba mfutshane kangangoko. Ingxaki esinazo zininzi kule university yethu iWalter Sisulu University kangangokuba zideske zabaziphuma esandleni ukubala nje ezitshisibunzi into enokwenza nemali yenkxaso yabafundi uNSFAS eziba njengoba sisazi ubana le university yethu iyabantu abamnyama abo bangathatha intweni ingakumbi ngabo ke ababa lapha kule university. Ukuba sibe lapha ingxaki ye allowances ezingafakwayo and also service provider introduce ku students engu-10 phayana kweza issues abafundi abadibana nazo zingxaki zobana abanye abakafiki kwiminyaka yi-18 eyenza ke ngoku nababe abazifumani i-allowances zabo. Ndibulele kakhulu ngopremier lo wale university lapha eMthatha Walter Sisulu University apha eMthatha balula nje ezinye zezikhalazo abanazo esithi ngoku lifikile ixesha lokuba ngu-August ngoku kodwa abakazifumani i-allowances zabo. Kodwa ke yazibona uba nezinye students nazazisiza ngoku zizama uyophinda ziye ngasetheni nalapho zithi ke zivale khona. Kodwa ukuthi apha ngoku intamo sizibuyisela kuni estudio. Inkundla ibize ingqina elitsha uSergeant Patrick Mthethwa kwityala lokubulawa kwaSenzo Meyiwa eliqhubayo kwingxelo phakame lePitoli nolelinye lamapolisa afika kwindawo yeqhwayelo emva kokugwetyengwa kwaSenzo. uSergeant Mthethwa lingqina le-12 elibizwe inkundla ukunika ubungqina malunga nokuqokelelwa kobungqina emva kokudutyulwa kubulawa uMeyiwa kwikhaya lakwaKhumalo ngo-Okthobha ka-2014. Umtshutshisi kwityala lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uAdvocate George Baloyi uncambazise lingqina uSergeant Patrick Mthethwa ngokwenzekayo ngosuku lokubulawa kukaMeyiwa. Masifika emzamo safika nje sathola omunye ubhuto wathi uThemba Khumalo. Ngaphambi kokuba nje sipake kunomama lapho wakhomba ukuthi babaleke bashone ngapha ngasepark. Wathi lo bhuti akanalo ulwazi olutheni ufonele usisi wakhe uMakhumalo ukuthi akazomgadela indlu lapho usaphuthuma esibhedlela. Saze sithi ake singene endlini ke sibheke ngoba uthi ngathi khona umuntu olimalile lapha endlini kodwa basaphuthumise yena esibhedlela. Yes, you may proceed. Singaqhubeka.
Wazivulela umnyango sangena endlini. Umthethwa uxelele inkundla ukuba ukufika kwakhe noxa bakhe kwikhaya lakwaKhumalo eFosloras bafika bamkelwa nguThemba Khumalo nowaye wabaxelela ukuba abantu ebebekho ngethuba kudutyulwa umeyiwa baleqise umeyiwa esibhedlele. Yena wacelwa ngudadewabo uMakhumalo ukuba ayokumgcinela indlu. Uthi baqonda ukuba mabangene endlini bajongajonge nalapho babona amathontsi egazi. Uma singena sivula umnyango lapha eceleni kwaumnyango kwakunesigqoko nje necrashes okwakuhleli. Yes. Yeah. Where precisely? Kuphi nendawo? Kwakuhleli phansi nje ngapha ngaso sink noma istove lapho. Kwakunaneke negazi kodwa ama drop nje amancanyane egazi akusikuthi igazi eliningi cha. Yes. Where did you see the blood stains? Kuphi nendawo igazi lenalibona kuphi nendawo? Khona lapha edining room phansi. Ngoba akukho umaluma ayesitshela khona ukuthi kwenzakaleni naye umuntu ongazi lutho. Wasethi umuntu onolwazi usisi wakhe uMakhumalo usesibhedlela. Sathi ngcono ke siphuthume siyobheka esibhedlela. Elityala lisaqhuba. Ibe nemvakalelo imeko enkundleni ngalentsasa ngelixa ingqina leshumi elinesithathu uSheryl Zondi linika ubungqina. Unike inkcukacha zendlela wayifumana ngayo inkonzo yeJesus Dominion emva kokuba phantsi koxinzelelo kubomi bakhe basekhaya ngenxa yokuqhawuka komtshato wabazali bakhe kuquka nokwahlukaniswa noyise. Intatheli yethu Lerato Fekis inenkcazelo ethe vetshe. Ndazibusela namhlanje enkundleni sife ingxelo esuka kuSheryl Zondi apho ebalisa ngento yenzeka athi yenzeka phofu yena ngexesha ehlala kwindlu eDurban ngoTimothy Omothoso. Uthi ke wajoyina lecawa ngexesha inhliziyo yakhe ebhlungu kakhulu abazali bakhe behlukene efuna umuntu ozwangutata ebomini bakhe. Uthi ke ngokomothoso wamema ke kucrusade ecaweni yakhe emva kwalo crusade wathi makaye kwigumbi lakhe apho ke athi waxhatshazwa ngosondo. Uthi wayethuke kakhulu ngoba wembona lo mfundisi njengomuntu obalekele kakhulu othandwa kakhulu ecaweni yakhe kwaye yena into ayifuna kakhulu kukucula kamandi njengabantu abizwa iCrystallites apha kule cawa. Uthi ke eziCrystallites zazingamantombazana ama-6 abasondelene kakhulu kulo mfundisi kwaye wayefuna lo nto naye to be close to a man of God because wayebona this as the highest thing she could achieve ecaweni yakhe. Uthi ke emva koko the very next day waphinda wayecaweni kwakhona waphinda wabizela kule room kaMothoso nalapho athi ke uba uMothoso waphinda kwamxhaphaza ngosondo. Uthi ke wothuka kakhulu kodwa wathi uMothoso kuye angathethi into kumntu about into enzekileyo because what has happened between yena noMothoso was a covenant between yena uMothoso noThixo and if uxele umuntu uzosweleka. Mandibeleke back to you in studio because uzophinda aqhubeke emva kwe-tea break. Abanye abahlali baseThohoyandou eLimpopo bavakalise inkxalabo yimo yezakhiwo kule dolophu. Abantu abathathu banxelekile emva kokudilika kwenxalenye yesinye isakhiwo. Kuwohlo ke uphahla lwesakhiwo kwaze kwadilika amacala odonga aso athile. Akubikwanga abantu baswelekileyo. Esi sakhiwo sineminyaka engaphaya kwama-40 yaye ibe yindawo yevenkile ezahlukeneyo kuquka ezezinto zokwakha, ezokutya nezenwele. Abaziboneleyo bavakalise ukwethuka sesisithwakumbe. Nendoda ndikodojena shophoni yastaglass. Uthi uve ingxolo kwangayimoto ewohloka kwisakhiwo wathi xa ephosa amehlo phezulu lwabe uphahla lusehlela ngezantsi xa kanye ebengena endlini. Ndobona zesiXhosa. Umbutho woluntu iVembe Community Safety Forum uthe uxhalabeka nobomi yimo yezizakhiwo zaseThohoyandou. Mara zwo ri takadza ndi zwo ri vhathu vha tshumelo dza zwidzima mulilo na vhathu vha community vha uthi baxhalabile kodwa baxhwayitile ukuba benkonzo zikaxakeka befike ngexesha yaye kungaswelekanga mntu. Urikha baphathe zwiphatho zwine zwavha zwa safety. Umasipala waseThulamela uhlabe ikhwelo kubanini bezizakhiwo ukuba bazihlaziye ukuqinisekisa ukhuseleko olungqengqwa. The old buildings which we have identified, many of them, we are saying we want to revitalize this town to a way in which it must look static. So we are saying to the old builders, I mean the owners who are owning these old buildings to say they need obviously to upgrade or to improve the nature of their buildings.
Umasipala uceba ukuqulunqa imiqathango eza kubavumela ukuba bazichithe izakhiwo ezingabeka impilo emngciphekweni. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona lezi ndaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Inqaku lokuqala sithe iphinde yavulelwa izithuthi indlela iNelson Mandela Drive eMthatha emva kokuba abafundi bebeyivalile ngelixa beqhankqalaza ngale ntsasa. Abafundi beYunivesithi iWalter Sisulu eMthatha batshisa amavili beqhankqalaza. Umphathi wobambisana ngolawulo eMpuma Koloni uMnumzana Zolile Williams ubongoza abahlali baqhube nokusebenzisa amanzi ngobunono nakubeni uphucukile umthamo wamanzi kumadama akinkishela umasipala uMbaqa Nelson Mandela Bay nowaseGqorha. Umphathi wamanzi nogutyulo uMnumzana Senzo Mchunu negqiza lakhe bakutyelelo lentsuku ezimbini kweli phondo. Ukufumana ingxelo enabileyo masive kwintetho yethu Andanqunji. Sakuthetha no-MEC weCOGTA ukufumaniseka into yoba ucinga ntoni kanye ngezinzame ingaba ziyenzeka ngaba abahlali balisabela ikhwelo lokuba basebenzisa amanzi amancinci kunango babasebenzisayo. Masibusise kuwe MEC. Manibulisa umsasasa. Nje qabaqaba beningenile ngaphakathi nibonile iGqorha municipality into yoba yenze umsebenzi omngakanani. Siyazi into yoba khona imali engange-57 million ebithe yabekelwa bucala kulo masipala ukuqinisekisa into yoba noko izidingo zabahlali zamanzi ziyafezekiswa. Sibulele thina kumphathiswa wezamanzi ngokuba asifakele kulo masipala waseGqorha imali engange-57 million. Lo mali ke yenze into yokubana kwakhiwe le plant yamanzi apha. Le plant yamanzi yakhiwe ngemali encinci kakhulu. Kula 57 yakhiwe nge-27 million. Kwaye kwakhiwe zane iplants apha. Enye nenye kwezi zakhiwe nge-6 million. And into esiyibonayo apha amanzi alendawo ane manganese kunye ne-iron kuwo such that abomvu amanzi alapha. Kodwa le plant iyakwazi uwacoca akwazi uba kulamyinge ka-97% obonisa uba alungele ukuselwa ngabantu. Inkosi kakhulu mphathiswa. Lowo ibingumphathiswa weCOGTA kwiphondo leMpuma Koloni bongoza abahlali ukuba baqinisekise into yoba basebenzisa umthamo wamanzi ongaphantsi kwalowo bewusebenzisayo ngoku. Esitsho into yoba le nto isisokolisa kakhulu kungakumbi ekuqinisekiseni into yoba amanzi ayongiwa ukuze kuphetshulwa suku lwaziwa njengo-day 0 ekwancoma esamkela urhulumente ngokuzisa inkxasomali noqinisekisa into yoba abahlali nenkonzo abahlali bakulo masipala bayaqhubeleka befumana amanzi awoneleyo kwaye inkonzo zoluntu ziyaqhuba. Ndisiphosela kuindaba. uLiyanda Mboniso wabulalwa isakuba inkosikazi yalowo engumongameli weli uFW de Klerk uMargaret de Klerk uza kukhululwa ngenqawule ngomhla wama-30 kule nyanga. Umboniso engunogada eDolphin Beach eTable View eKapa ngo-2001 ngethuba eqhekeze ngena kwigumbi likankosikazi de Klerk wamhlaba ze wamkrwitsha. Ngelo xesha unkosikazi de Klerk wayesele uqhawulile umtshato nomnumzana de Klerk. Umboniso wayegwetywa ubomi eqamele ngenqindi entolongweni. Correctional Services uyacacisa ukuthi uLiyanda Mboniswa usethe wanikwa iparole ezomkhipha mhla zingu-30 ku-August 2023. Ubesehlala iminyaka engaphezulu kwaka-20 ejele emva kokuba wayegwejelwe amacala amaningana elifaka elokubulala uMrs Margaret de Klerk, elokubamba inkunzi ehloma izinkovolo kanye nelokungena emzini womuntu kungavunyelene. Njengomuntu obegwetshwe ulife ukuze anikwe iparole kubeke iprocess ethe yathatha isikhathi. Njengoba phela eqala kwi-Case Management Committee ngaphakathi ejele, iphinde izofaka ne-parole board iye nakwi-National Council for Correctional Services, igcineke ifike kumphathiswa we-Justice and Correctional Services. Iparole ke le anikwa yona Umboniswa isho-ke ukuthi ngeke akwazi ukuphuma esizindeni akuso ngaphandle kokuthi athole imvume. Kanti-ke futhi uma kukhona ezinye izinto angathanda ukuzenza kuyophoqa phela ukuthi akhulume-ke ne-official le ebizobe imqaphile yize noma ezobe ngaphandle. Njengomuntu-ke obedonsa ulife, lokho kusho ukuthi iparole yakhe izoma njalo kuze kube-ke kufika isikhathi sokuphela kwempilo. Ngoku masithi tsigxada ngapha kwemidayeli ngamagqaba nje zehlabathi.
sothule iminqwazi. Abazili bangungelene kwisixeko sase-Westbank iJericho ukunika imbeko yokugqibela kumpalestina ohlatyaniselwe ngelophisi lwangcola ungele kuqoqo lwama-Israyeli kwinkampu yeembacu. Lo mhlaba wagonyamelwa ngama-Israyeli ukususela ngo-1967 kwaye neMelika ifaka umphokophela wempumlo yawo eWest Bank nebangwa ngamaPalestina. Sithi rhwaqu eAfghanistan libhahile kubalimi bengqolowa kwaye indlala iqatsele emva kwembalela egqugqisa kusapho lwakwaNarhesahi kwiphondo iBalkha. Uthi abantu bathwaxwa bubunzima, abanye baxola ngenxa yokunqongophala kwamanzi. There is your very own signature bagel. And altogether, with all the bagels and the fillings, there are 2,300,000 different combinations that are possible. Akatha qelele kokreci izulu bezakhiwo eNew York. Kubhakwa amaqebengwane angumfuziselo amajikazi ahombisa izihlahla. Kumdliva kubathengi bengena nzulu ezipokothweni kwezi zimuncumuncu. Xa siqwela ingqokoqo kwisiqithi sase-Australia, uNjovana uqikelela ukuba iqela lebhola lase-Australia liza kubhulela amasaka elaseNgilani kumdlalo wendebe yehlabathi owandulela omagqibela kankqoyi. Ukhethe ukusondela kumbala wase-Australia ze yaqaqelwa lithamsanqa iNgilani. Qonqololo. Ukanti ukuqwalasela ezikumakhasi onxibelelwano sinayo ingcaphephe ye-social media usandile Hlangani. Mkadi siyakwamkela khawusixelele yintoni ibajaji yeBolt esungulwe yiBolt? Abantu abaninzi abahlala eGauteng bayawukhumbula uba kwakukhona imoto encinanana ekwakusithiwa yi-tuk-tuk. Isekhona ke i-tuk-tuk kodwa i-tuk-tuk yona ayiyo i-e-hailing. Le bajaji ke cute yimoto e-introduce okanye efakwe yi-e-hailing company ebizwa ngoba yiBolt. Into ebangela uba mayenze isankxwe ke njengoba ubutshilo kukuba okokuqala nje abantu abayiboni njengento enokuthutha abantu ibahambise basemisebenzini okanye kwezo ndawo bafuna uya kuzo ngoba incinci and abantu bayidelele bayibone ngathi yithoy. Okwesibini ke abantu bavakalisa okokubana abayithembi ngoba ibeka ubomi babo engozini ngenxa yokokubana bathi ke i-features zayo zokhuseleko azikho mgangathweni. Bakhona ke kwaku-social media ngakumbi kuTwitter abathi le moto lena okanye le Uber okanye le Bolt ixabiso layo lokokuba lukuthuthe lukususe kule ndawo uhlala kuyo lukusemsebenzini lincinanana xa ulikhomperisha okanye ulayamanisa neli lale Uber okanye le Bolt thina siyiqhelileyo. Khawutsho ke Mkadi uphanyazo uyatrenda kuthini? Into ebangela makatrende uphanyaza Lusufu kukuba uba uyakhumbula wayeze nento okanye uze nento eyenza ukuba kucreatewe okanye kuveziswe amathuba emisebenzi for abantu abatsha. Nasispan. So abantu abaninzi ke okanye ngakumbi ke kwezopolitiko bayamgxeka bathi into eyibangela uba makaze nesispan ufuna ukuloba abantu abatsha ukwenzela ukuba bakwazi ukuvotela iqela le-ANC kwezi elections siya kuzo. Abantu abaninzi ke bathi ke ibothusile into yokokuba abantu abatsha abaninzi aba-aplayelanga imisebenzi esebenzisa okanye efuna izikills ba-aplayele imisebenzi efuna uba abantu mabatshayele le nto kuthiwa yi-general work. Into abantu mabothuka abantu kwi-social media ke bathi ithetha ukuthi loo nto leyo abantu abatsha abanazi qualifications okanye izikills.
ngamafutshane ngawaphi amanye amanqaku atrendayo. Elinye inqaku abazalukhumbula abantu uba bebeliphosile leli likamakhe noPearl Thusi bahambile ke baye eZimbabwe. Abantu abaninzi bayabagxeka okanye bayasigxeka ke sisehlo basenzileyo abababini ngoba bathi bahambile bayo-endosa umongameli waseZimbabwe. Phezu koba umongameli waseZimbabwe esenza izinto ezimbi kubahlali baseZimbabwe. So bathi ke abahlali base-South Africa ngakumbi ke abaka-Twitter imbi into abayenzile ukuba bahambe bayo-endosa umnangagwa. Shaba lixesha mqathi enkosi kakhulu. Kwezemidlalo iqela lembaleki iTeam South Africa lithembise ngokubuya nembasa kokhuphiswano lobuntshatsheli lwembaleki kwihlabathi eBudapest eHungary noliqala ngomgqibelo. iTeam South Africa yagqibela kwiminyaka emithandathu ukubuya nembasa ezazintandathu kulo msitho. Kweli ityeli amathemba axhonywe kwiimbaleki ezifana noWade van Niekerk, isprinter uAkani Simbine noZakith Nene. Umbutho wembaleki Athletics South Africa uthumele iqela lembaleki ezingama-36 kukhuphiswano lobuntshatsheli kwihlabathi eBudapest eHungary malanga izolo. iTeam South Africa yabuya nelize kolukhuphiswano eDoha nase-United States. Iqela lalo nyaka lithembise ngokukutshintsha oko. I've been following our athletes and they are in top form at this stage. I'm actually very excited to see what is going to happen in Budapest. I really want to have a good position and then of course run a personal best will be a bonus. I'm definitely in better shape than the time I ran my qualifier, so I'm really looking forward to the race. Iimbaleki ezizinze phesheya uWayne van Niekerk noAkani Simbine zezinye zembaleki ekulindelekena kanjani zibuye nembasa kuquka isprinter uZakith Nene ophumelele intshinga yeDiamond League kumgama ongange-400 meters kule nyanga iphelileyo. I've been competing with most of them in the circuits in Europe, so I've got their numbers. I know what to expect, and I feel like they know what they can expect from me as well. The team we've put in is a nice mix between young talent and then old established athletes. So I feel like the team has a nice chance to bring home a couple of medals. I know we haven't succeeded in bringing home medals at the 2 previous championships, but I feel like now we have a great chance. uVan Niekerk noSimbine bebengeyonxalenye yembaleki ezishiye eli izolo nanjengoko sebeseEurope yaye baza kuzibandakanya neqela leli loMzantsi Afrika eHungary. Makubexosi behele.